Ndizi TV ni tukochaka mangana maya kurua ase ebunge ye county ya Kisii ase bunatokwa nabono igani go aba MCA be county ya Kisii bagendrete gwakachikura ase ntira ya bobisi aso muswada bokugania ko mwaka isiko omokonyo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda inyoranga nigo omokonyo mugavana Dr. Robert Monda bakabikirana bosio bwibunge yo na kurua ense moyaye anene mono ase amamocho abekire ase kolende ase kero muswado yogendrete nigo tobatokoranga nigo kongusana kwaba nelibera litindi ase bunge ye county ya Kisii tiango turarango na ralia ya agendrete ase bunge ye county ya Kisii.